Bismillahir-rahmanir-rahim. As Salamu alaykum, hörmətli izləyənlər. Əbdilik mühim xəbərlər proqramımıza qoşulduğunuz üçün qarşılayırıq. Mən Abdullah Yalqın. Qədirli izləyənlərimiz, bu gün 2023-cü ilin 16-cı aprel, yüksənbə hər yüksənbə gün atdığında bir həftə gediyandı. Bu olub ötən məhdudiyyətimiz Şərq Türkiystanla əlaqədar olsun və ya ki, dünya gündərtibindəki ən mühim xəbərləri qısa analiz qan şəklində hözrərinə sunub gələyatıq. Qın ondaqda bu həftədəki ən mühim xəbərlər məsəl mövzusunu görüb ötəyidə. Birinci xəbərimiz Dövlət Xitay Dövlət Xalqı qan başturuşda ən çöng cinayətçi ikənlikə haqqında bir döklad elan qıldı. Xitayda bir tarixi məscidni səyahət otnuğu özgərdi mövzulu xəbərimiz buldu. Və Xitayın Ramazanlı lagir məscidini taqib etdiyi aşkarlandı mövzulu xəbərimiz. Və Xitay Amerika vəkillərinin Tayvan ziyarəti və Sayğunbanın Amerika ziyarətinə narazılıq bildirdi mövzulu xəbərimiz. Şuna görə Xitay ordusu Tayvan ətrafı ətrafını qorşığan halda manevr başçıldı. Və Amerika ilə Filipin Xitayğa qarşı tarixi ən kən köləmlik manevr başladı mövzulu xəbərimiz oldu. Və Hindistan İçki İşlər Naziri Xitayğa qatlıq narazılıq bildirdi mövzulu xəbərimiz. Və Amerika parlament azadliyinin məcburi amğə qanununun icra qılınış ahvalını tekşürüş talep kıldı. Mavzulu haberimiz buldu. Şimdi de Şarkı Türkistan'daki mecburi emgek, mübarek Ramazan'da mı devam kılavat kalıqa kıldık haberimiz. Ve teşkilatla birlikte, birlik Yeni bir hayat Malayşiya ziyaretini başladı mozulu haberimiz. Ve ulumalar birlikte hayati dünya Müslüman alimler birlikte başka atıp bilen körüştü mozulu haberimiz. Demek ki bu hafta bu şu bir sunup öteyle uaqda birinchi xabarimizdan boshlab e, boshlab ketalik doklat xitoy davlat halqig'an bostirishda ang chong jinoyatchi mavzuli albatta qadrli ko'rirmanlarimiz har haftadagidek xitoyninki nurg'un nupuzluq organlar dunyodagi xitayning jinoyatlarini mayli insonilir bo'lsin va yoki boshqa e, sohadadiki yo'lsizliqlarni oshkorlab e, nurg'un dalil isbotlar bilan o'ttiri qyotgan qoyu, do'klatlar davomdao quyilyotadi buni erkinlik sari e'lon qilgan e, bir do'klat e, mushu do'klatni xitoydan davlat xalqig'an bostirishda an chong jinoyatchi ekanligi ko'rsatilgan bu doklatda amerika yettinchi apreldagi xabarda berildi freedom house yani arkinlik sariyni doklati bu vashigtondagi demokratiya tadqiqot tashkiloti arkinlik sariy yanala bexatar emas ikki ming yigirma ikkkinchi yildagi davlat xalqig'an bostirish mavu e'lon qildi

shunda e, qilib bu doklatda soliq ma'lumot ambir ishida xitoyni davlat hal qilgan bosturish qilmishi o'ttiz protsentni tashkil qildi a o'ylab baqaylik qayd qilingan arkilik sariy mazkur doklatda dunyodagi to'qson bir davlatni ikki ming o'n to'rtinchi yildan buyongi davlat hal qilgan bostirish ahvoli haqida ma'lumot bergan ya'ni bu nuqta inta muhim ya'ni o'z davlatida shu de davlatni ichida qilgan jinoyatni sir davlat hal qilgan jinoyatlarda boshqa xitoyniki yillardan buyon biz davomdsodlab kelyapmiz boshqa arkin dunyodami qandoq an yoki xitoyga qarshi harakat qilgan bizlarga o'xshash sharq turkiston xalqiga o'xshash yoki tibatga o'xshash bularni jimiqtirish bularni har xil shaklda tashdis silish bularga qilyotgan bu jinoyatlarbuni ihidagi o'ttiz 38 davlat bevosita sakkiz yuz ellik to'rt qetimni davlat halqig'an bostirish vayqasigahatilgan doklatda davlat xalqig'an bostirish qilmishini eng ko'p sodir qilg'uchi davlat yanada butun dunyodagi har xil do'klatlarga o'xshash xitoy chiqqan ham russiya misr va tojikiston qatorli davlatlarko'p sodir qil'an davlat Məzkur dövlət alansa zorakılıq və pərəkatendicilik sərih orqalı çətinlik yaşadığı ölkəçi və tənqidçilərini basdırıb xalqara və dövlət işidəki məsuliyyətin özünü qaçırmaqçı olğanlığı bildirilgan. Dövlət yana Xitay iqtisadi və diplomatik gücdən faydalanıb başqa dövlətlərdə panahlıq tələbçilər çətədəyə keçib getgan ataq Xitayının özünün fuhradları qatarlıqlarını Çigradın qovulub çıxılış yəki başqa dövlətlərə besim qılıb öldürə təhşirib veriş məsələsində ciddi hərəkət qılıb atganlığı undan boshqa xitoy yana xitoy sirtida yashaydigan faolatchilar va o'ktiklarga to'g'ri hujum qilganligi boshqa raqamli takdidlarni selish qilmishi bilan ayblangan bu albatta hammanlarga ma'lum bo'lgan bir masala uyg'urlarnimi tashkilotlarnimi qandaq e, to'g'ri hujum qilib sirtdiki chatlia hatto telefonlargacha e, so'qinib kirish uchun qandaq eliklarn qilganligi Nurgun illardan buyan söyleniyotgan məsələ. Dokulatnın axırında bu arxileksari, dokulatnın axırında bu varlıq hökumətlərə çağırıq elan qılıb. Bu dövlət halqından bastırışının rəsmi elanılması, ötüzüb veriş tələbinə yana ilə ilgiligən halda xitay davamlıq arxay dövlətlərgə deyduğamdı. Ötküzüb verg məfalanı kishinlə məsələngə Nurgun hökumət çapla bu ləğə. o'tkazib berish talibini yana ilgarlagan holda tekshirish va davlat halqian bostirishga qatnash quschilarga nisbatan qaratmali holda jazo qo'llanishdan iborat bir qancha tavsiyani o'ttirib qo'ygan har qaysi hukumatlarga xo'sh yana bir xabarimizga kelsak xitoy yana bir tarixiy masjidni sayohat o'rniga o'zgartdi ma albatta xitoyning jinoyatlari biz daoe'lon qilindi shu bulm lager siyosati boshlangand ekan ikki ming o'n sakkizinchi yildan ikki ming yigirma ikkkinchi yilgacha o'n olti mingdan ko'p masjid jamilarni chiqib o'zgartganliki vayoki boshqa har xil e, mayxona choyxona hattoki g'ojatxonagachaa o'zgartganliki tilg'a ilinib kelyotgan masala biz nurg'un shaklda e, buni qanchaian qatim o'tira qo'ydik xitoyni jinoyatlarini shu atalmish e, islom dinini xitoychilashtirish e, degan bu safsati bilan e, qandoq rezirliklarni qilganligini hammas Uyghur xalqi biladi <laughs> va shunchalik yushirib axborotini yushirib qiladi bu jinoyatlarni xitoy ammo ijtimoiy fikr vositlaridaki ba'zi chiqqan ancha muncha chiqib qoldihan bu e, ko'rinishlarmi xitayninki heli ham bu jinoyatlarni davomlashtiryotganligii pulubni o'zini oqlash uchun dunyoda biz islom dini andaq qilyapmiz bunday qilyapmiz erkinlik beryapmiz deb bu safsiatini setyotgan bir paytda bundaq ko'rinishlarniki oshkorlinishimi ya yani, xitoyning davomliq so'zdigan bu xalqaroqa qarata ilib berayotgan tashviqotlarning yolg'on abti bashirisini haqiqiy mohini eira ko'rinishda bu albatta 1 aprel xitoy ijtimoiy voslaridai sinlarda bir video abayqi ko'rinishda qarab aqaymasa ojatxona o'zgartilgan ko'rinishdaman bir allohning bayiti bo'lgan masjidnin xitoyning qilgan raziliklari qarab boqayi Iı, bu ismda sharq turkistondan qashqari viloyati yakan yana bir tarixiy jamoalardan biri bo'lgan oltin masjidini sayohat manzira rayoniga o'zgartganligiga aloqidir masalan o'sha yerda xitoylar maxsus sayohat yetakchisi bilan bu masjidni tunishtirib qildi u yerda bu masjid hameshu bir ming sakkiz yuz yetmish uchinchi yili selingan masjidni kirishi dilan o'sha bir ko'rinishini beribdi xiouy'uxaz qiib qashqarya viloyati yakanko shahar rayoni joylashgan masjid o'yli peshayvon va gumbaz shekilli ichkiri masjiddan iborat uch qismdan tarkib topgan pishayvonda oltmish ikki dona turuk bor bo'lib tarixiy materiallarda bu xtni har bir turuk bir ustamga bir yog'ochchi ustamga berilgan o'z hunuriga har bir usta o'z hunuriga asosan naqish uning shaklini chiqarganligi uchun Mü, bir bir mağan, bir bir güzellik, ee, bir bu yerdagi tomi har bir to'rik e, bir biriga o'xshamagan bir xil bir go'zallik hosil qilganligi qilganliia naqishlar bir biridan par qilinib turdi bu masjida juma nаmаzi ro'za ayi qurbon ayt namozi o'qila osqa jama masjid deb atalgan navbatda xitoyda masjidda namoz o'qishni bir butun shaklab masjidni toik mikrob uyg'ur bino qurilish sanati hayatikiyog'och o'yma va naqshlarni sayohatchilarga ichyotganligi haqidagi bir ko'rinish ham bu albatta ikki ming yigirmanchi yiliish avstraliya strategik siyosat instituti e, aspi tarafidan tayyorlangan munosibatlik la qarandami suniy amra bilan tortilgan surat orqali yaqinqi 5 yil ichida jami xitoyni 16 olti minndan ko'p jamini chaqib vayron qilganligi haqida e, xitoy tarafidan shu rasmiy dalil isbotliq shaklda bu e, organ avstraliyaniki iniqlab chiqqan e, xitoynanshu o'n 16 mindan ko'p ji masjidlarimizni chiqib vayron qilganligi yoki boshqa narsaga o'zgartganligi haqidagi dalil bir binos o'tir quyilgan bu shunday davom qilyotidi bu haftagan jarayonda bu bir tarixiy bir chong jamiamaikkiniqaraylik yana bir masjidniki o'zgartirlganligi haqda masalan bu xabar xitoyda ramazonda lager masjidini tan bu masjidni ismi lager masjidi ustida turdi mana akbar chong jami debgan masalan bu jamininkii taqalganligi qandaq shu ramazondi etilganlik taqib etilganlik haqidagi bir xabar chiqdi otirihid davomli biz kmiz lager shohii zumrat xonim shu xitnii davomli ijtimoiy fikr vosianiki xitoyning ijtimoiy fikr vositaini kechku kunduz izlab yurib mshu xitoyningki yo'lsizliklari xitoy bugun dunyoga o'zini chiroyli ko'rsatish uchun tirishiyotgan bir paytda dal de, aksicha bo'lotanlai ə andımın da boğsuna təpüş üçün nəticə ciddi güc çıxırıb atıb. Zümrət xanım elan qıran Facebook-da bu həm belə digan boğsunda Şərq Türküstandın Altay vilayətindəki lagir məscidində qap namaz oxuşan bütünlər çəkilətdikləri tilə gəldinə məni. Səndə Xitay çiziq və avazla bu məscidin Altaydakı lagir məscidi keçəlikini. Bu məscidin Ərəbçi nəmi çox məscidəp atıldığı halını Uyğur və Qazaq dilində lağir məscid adıldığının sindi göstərən məscid işkinin taqaldığı. Bu məscid növbəti yərlik Xitay e, rejiminin işğalçılarının siyasi səbəblikdə qılıb, kişilərin ibadat qılışı çəkləngənlikini, növbəti bu məscid təşlənduq buq qalğanlıqını e, aşkar dilən bir sinəmdir bu Qaraqoylu. Əhvəldə aşkarlığın kishi sindiyənə mə sinni surətki alğan bir kishi bir səyahətdə həm də o'zning sayoatchi ekanligiga ishorat qilgan holda navbatda oltoyni qaryayoqqanligini sayhatlarning qari manrisini tomosha qilayotganligini bu yerda 12. uckinchi aprildimi qar yoqanligini so'ziga qo'shib qo'ygan edi ma sin shuning bilan o'tirchiqan birsinda bu garchi xitoy rejimi xalqaro sahnada oi qarshi emasligini man ygnda butun safsatlarni to'xtamay setiyotgan bir paytda e, mana shundoq bat bat ochkorlanib turayotgan bundoq ko'rinishlar

onun kahkşı yapmak oldu, ay anı kıldım, bir hatayı siyasete getirir diye gözden o budur. Müşin dağ vallah şüphir oldu Bu müşin onun cümlesinden bir haber. Amerika avam palatası taşkın manasvetler komiteleri reisi Michael Michael başlıkta ki vekiller ömekine ömeki Tayvan'ı ziyaret kıldı. Bu ziyaret kişiye gelen müşin reis Michael Michael başlıkta ki ömek. amerika Avam palatasi tashqi munosabatlar ko'miteti organ beytida bayonot e'lon qilib nikol boshchiligidagi jumhuriyachilar va demokratlar partiyasini har ikki partiyaning vakillaridan tashkillangan bu omaknikitaybi e, ziyorat qilganligi bildirildi tayvan xabar maykl e, nikoni aerodromda muhbirlarini savollariga javob berib o'larining tayvan kelishi orqaliq xitoyga amerikaning tayvanni qo'llaydiganlini signalini berganligini aytdi e, va so'zini davomlashtirib xitoyning tayvanga tajovuz qilishdin ilgari io yani, qayta qayta o'ylanishi kerak degan e, bu so'zni deyishni xohlaydiganliini eskartdi maykl e, Mikol. xabarda ko'sisha mikol ziyoratni ilgari xitoydin hayvi ko'rstish e, shaklda bu ziyoratni ilgari təchit öfkləndə təfşirəğan təfşirəğan tafşırıqalı. sən bu ziyarətə bəma ziyarəti təşkil tafşırıqalı. etmə deyəndə təfşirəlğanlıqına həm sözlərə əlavə qıldı. E, Şundaqla bu Amerika Avam Palatasının başlığı Kevin McCarthy olsa, ötr Amerika dövlətləri ziyarət üçün biz ötkən aptun bədəq səyyəmən başqa dövlətləri ziyarət etmə prosesi zamanında Amerikadan ötüb bu yerdə Kevin McCarthy Palatanın rəisi, burunqu nəsepidosunun ocaq olan kişi. Bu növbədən görüş xəbəri ziyoratni boshlamay turib buni havri chiqib bo'lguncha xitoyqigin qomadi nurg'un bayonotni bu ziyorat bo'lsa biz amer xitoy munosabatiga iyg'ir ta'sir ko'rsatdi u bu deb xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonot e'lon qilib bu ziyoratga ruxsat qilmasi u bu deb qoqshab qiig'ini qolma lekin bu ziyoratyanupian qilinmagan shaklda amalga oshdi bu yerda nurg'un xitoy buyrg' o'zini xalqlarini yig'ib bu ko'rishni sirtidai namoyish qi va atrofi darhol shu bununga qarshi mshu xabardan keyin dalam maslanga bu norozilik bildirib bu bir xitoy siyosatiga bizning butunligimiz u bu narsaga tayvanniki bo'lguncha berdi degandek hammasi bilib ketgan davomli klassik bayonotlar bayonotlarham

Bu elbette bütün analizlerde e, muşu Kevin McCarthy'nin ki ve yukarıdaki e, Amerika heyetinin ki Tayvan'a ke, kegelliki karşı bir e, bir qilish özünü körüstü üçün qılınğan bir hərbi manevr dep qaraldı. Hoş bu haberde mu? Muşu Mu şu Tayvan Perinatı Otur Amerika ve Amerika'da ziyaretli bulundu. Xtay Armisi Tayvan Arla etrafında kurukluk, hava ve deniz armiye kısımları тәң қатынашқан әрбей маневеріне башылды. Қытайның дөвләт телевизисі CCTV-нің қабар қылышы бірләшіме қылыч деп ісім қойылған бу әрбей маневерға. Қытай армейсінің шарық фронты командалық штабы арал ба оның әтрапыны әр жәәттін қоршап, Қытай қоралы қысымдарының тәң бірлі вақытта дейіңіз хава құрықлықтың контролықны алқынығы керігіз үшін тәқілет қылған бір шекілді, нешан қылған бір маневер

Tayvan Dövlət Müdafiə Nazirliyinin əral ətrafında Xitay qatı və 71 ayırublan və 9 uruş barahotunun kəriləldiyini elan qıldı. Tayvan Müdafiə Nazirliyinin bəyanatında 71 ayırublandan 45-inin Tayvan boğazında şimal tərəfin təsir dairəsinə çəkilikalığa düşürdüyün hava-dəniz liniyasının şimal tərəfin liniyasının şimal və öttür cənub qismidən uçkallakını e, Tayvan'ın hava müdafiye paraklandırışı rayonu ilan kılınan caylarda uçuşunu devamlaştırganlığı e, bildirildi o bayanatta. Manevirin ikinci e, gündü mü? Çünkü üç günlük bir manevir ötküzdü. E, şekilde Tayvan özündeki bu rayondaki bulu atkan barlıq hareketlerini yıkındığını köz tutturu atkallakını e, bildirgen hem de Tayvan Devlet Müdafiye O Amerika'nın Xtay'ı devamlıq hazırkı haletini saklaş,

bildirdi amerika tashqi ishlar ministrlig xo'sh yana bir xabarimiz kelayli amerika bilan filippin xitoyga qarshi tarixdagi eng kang ko'lamli maniver boshlidi mavzui xabarimiz albatta filippin masalasi o'tgan aftaato'xtaldi bir qancha oydan buyon til qilinyotgan bizga Əm malum filippinda ilgari bash amerikani baasi faoliyat ko'rsatayotgan 5 baziga qo'shimcha qilib

Iı, amerika filippin kengaytirlgan mudofaa kelishimiga ishlatilgan 4 yangi bazaning ii zaminni qog'lash iqtidorini kuchaytirishni maqsad qildiani hech qanday hujum qilish harakatlarga ishiltilmaydianlini ta'kidlagan prezident markus shu amerika filippin birlashma harbiy ma'navi boshlanishini ilgari e'lon qilgan bayonotida biz harbiy bazamizning har qanday hujum harakatida ishliltilishiga yo'l qo'ymaymiz baning ichilish maqsadi filippin yordamga muhtoj bo'lganda yordam qilishdir degan shaklda bayonot bergan Amerika ilə Filippin, Xitayın Tayvanı qamal qılışını təqlid dilən 3 günlük manevr axırlaşqandan 1 gün kəyin yuqurda xəbərimiz var idi. Xitay 3 gün bir manevr ötürdü bu yerdə. Şunundan 1 gün kəyin tarixdən bu yənə ən kən köləmlik birləşmə hərbi manevr ötüzüşkə baş verdi. O Türüşamalla təxminən 18000 askar qatnaşqan Badi Takan adlı birlişmə hərbi manevr

fətbazını bəqərlikdən Xitayın narazılıqdanlıqı bunudən endisəntil qaldıqdayam də Filipindəki hərbi hərəkətlərin rayonu deyə həmu ciddiçilik meydana gəldiyinə eytdim də hər daim şəqiqdəyam də özüki gərgəndəyəp yox ta haqqın işini aldığıçı verib tengiz məsələsində məsələn bu mənim izimimdir bu mənim süyümcü ubu deyib bunu namussuzluq deydi onun kəndə başqa ətrafda bunun qarşı arquays dövlətlər

Filipin amerika navbatda filippinda ishiltayotgan 5 bazni ustiga 4 yangi bazni amirikaning shga borgan bo'lib bu oldingi hafta mazkur yangi bazlarning o'rnini filippin oshkorlagan de, chiqdi demak mu shaklda e, o'tirdiki jiddiyhilik davom qilyotiri xo'sh yana bir xabarimizga kelsak hindiston ichki ishlar ministri xitoyga qattiq norozilik bildirdi albatta kundalik xabarlarimizda buni tafsilotiniay

hindiston ichki ishlar ministri talash tartishniki ya'ni xitoy bilan o'tirishda talash tartish bo'layotgan hali qilinmagan bir masala arunachal piradishni ziyorat qilib xitoynin yer namini o'zgartirishga qarshi turdia bildirdi amerika ovazi berildi xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi 10. aprel bu hindiston tashqi ishlar ministri ichki ishlar Ministeri bu so'zni oshkoralashdan burun 10. aprel hindiston ichki ishlar ministrini aru nachal piradish ya'ni tibatni janubi deb ataydi xitoy bu ziyoratiga qat'iy qarish turdi xitoy tashqi ishlar ministrligi buni e'lon qildi bu rayonda harakat qilish xitoyni igilik huquqi dahli tarruz qilish bol bildirgan o'ninchi aprel xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi van muhbirlarni kutibelash yig'inida qilgan so'zida hindistonnin ichki ishlar Arunachal amid shayo haqida so'ralgan bir savolga javob berib

o'n birni ismini o'zgartdi buning ustiga bu amid sho ichki ishlar ministri hindistonni buyarga berib siyorat qilib xitoyga san buni etirof qilmaymiz degan bir hukrni badida hindiston taa ash dushanba kuni kunlik ziyorati bo'lib hindiston tibat amaliyhayotiy kuchga to'lgan yezi tur qurilishi faoliyatini boshlamoqchi bo'lganligini oturuğu Bu Ahmet Şah'ın içki işler ministeri bulan deyken Tuncu Qetim bu rayonu ziyaret kılışı bulup o kibitu yesisi de, yani kibitu yesisi de küçük su elektri türünü yolu koyuşunu pilarlığa. Demek ki, bu Xtay bununla ıı, karşı yukarıda dikinimizde. Yani şu sefsetisini situat edildi. Hoş, yeni bir haberimiz kalırsa Amerika Parlament Azaları Mecburi MG Kanunu'nun icra kılınış ehvalını tekşürüşünü talep kıldı. Mazurluk haberimiz.

Adamdı, iki partiyah, iki bu a amerika parlamentigi ikki partiya ikki partiyanin vakillari bu qonun qandoq ijro qilinyapti hozirgachada buni hukumatdan talab qildi bayden hukumatiga maktub yo'llab uyg'ur majburiy amlikini oldini elish qonunnin ijro qilinish ahvolini tekshirishni talab qildi masalan balkim sal qaralgan masala ham bo'lishi mumkin buyerd deb 13. uchkinchi aprelda berildi amerika ovozda bu xabar İki partiya və Avam Palatası və Parlament üzvləri yığınında federal hökumətin yuqurdalıcı amillərdərlə bağlı məktub yazıb, Anadolu qədər Federasiya tarmaqlarının Uyğur məcburi amğəkinin öldürülməsi qanununun yolu qoyluşu və icra qılınışı doğrusu digə suallara cavab verməlisini tələb qıldı. Amerika Dövlət Məclisi İcraiyə Komitəsinin rəisi Cumhuriyetçi Partiyanın vəkili Christopher Sims və Demokratiya Partiyasının Kəmac Palatasının üzvəsi Jeff Merkley 11 aprel dövlət bihatırlıq ministerliyi müavin katibi Robert Silver qeydığı məktubunu

ijro qilishni bu qonunni ijro qilishning qiyinligi va doirisini kangligini tushangan bo'lsakmi biroq tekshirish jarayoninin iniqligini oshirib chaklangan mahsulotlarning sharq turkiston rayoni bilan yoki boshqa rayon bilan bo'lgan munosabatining bor yo'qligiga oid dalil isbotlarini eniq ayrish chaklangan mollarni nima uchun parlamentga oshkora do'klat bermay bartaraf qilinanli doir eniq tushonchi berishini talab qilamiz deyilgan edi masalan nurg'ummollar chaklandiu biz o'tgan e, aftaya uni oldida til qoldibu mani tövünəcə mallar və minləc çıxıl şirkət namına texnologiya təşkilatçılıq başçısı deyədikənə tölgə aldıq. Am bu yerdə deyidü ki, bu çəklənmiş malları niyə üçün parlamentə açıqara dökülət vermək bir tərəf qılındi? Həmsini bizə dökülət bəralındırdam deyə. Parlament azadları məktubdan dövlət büxətlik idarəsinin məcburi amğa qanununu icra qılış xidmət qrupunun nüfuzluq ammavi təşkilatların sallıq məlumatlarından faydalanıb oruz sistemlikidən o'rin tizimlikini tizdin kengaytish tizim kengaytirish va yil ichida ehtiyojga asosan aloqador tadbirlarni yanglashni tiziltishini talab qilgan ular e, maktubda yana amerika tamojнa va chegara qo'lash idorasidan organning uyg'ur majburiy amgikini oldini olish qonunining yo'lga qo'yish strategiyasi to'g'risida parlamentga usungan yilliq doklatidiki aloqador mazmunlarni yengillash hamda sharq turkistonga moltoshqun munosabatlik kirishga qanday javob qa haqidagi pilani planı icra qılış şəkli, qanda icra qaldan bu planı. İcra qılış davamında istifadə etdiyi üskünə və texnika, şundaqı barlıq zərur bolğan materiallar haqqında dəqulat verişni tələb qılğanlar. Demək bu texinbek çiyətdi deyən gəlpəmdə. Bu şü dərəcədə barlıq nə məsəl məşən bu tamojni dövlət büxətlik tamojni və çiqirəq qolda idarəsinin çiqirdən kirgən mallar bu qandaq birdirib qıldı, istifadə etdiyi nəm üskünə istifadə etdi. Aşü dərəcədə təfsili halatda məlumatdır. to'liq shaklda ma'lumot berilad degan shaklda buni talab qilgan demak ching degan gapmasaa xo'sh yana bir e, xarimizga olsak sharq turkistondagi majburiy amgak muborak ramazandami davom qilmoqda qarab poayli shu ko'rinishdagi ijtimoiy vositalarda hammanlar ko'rgan bo'lishi mumkin shu ulug' ramazon de bu ko'rinishni bizni otibodimiz biz kiçik vaxtlarımızda laboratoriya atılmış mədəniyyət inqilabı, meynət inqilabı, mədəniyyətsizlik inqilabı sudasıdır onunqa. Aşu dövrlərdə de, şu atavollarımızın ki, kiçik vaxtlarımızı anlaya tutqanı. Qandaq halqa aşə deyib açıq atqandığı. O vaxtı təxə hazırkıdan səliş dursaq hazırkı bu 2023-cü ilədəki cinayətləri öz vaxtıda södləpbəgən şunçilik qıyn şəraitləridikdimmi vəxi aşırıp kiçik balalarımda, ayal kişilərimdə həməs öz vaxtında məsələn bir ailədən belə iki kiməsə hər kishini əb çıxıb gedəndə qətil gəldə doğandı. Hazırda qalaqaylan milyonluq insan türmüdə ayal balam qızlar, ayallar köpüncüsü qarsaq məşulanımı məydiramızdan balamda qandaq bu uygur xalqını milyonluqları lagırda tişidi qalanlarını Bana şimdi özünün ki e, atalmış şu mecburi emgeki açıp, müşahede işte köstüp aç yedi gan dersin onun açarlığı hem mesela nurgun ihtimal şu vasıtlarda ilan kılın gan derslerden köleptir mübarek Ramazan Ramazan deme kılıvatkan işleri cinayetleri köleptir vatı bu insanın hakikaten işin durduğun bugünkü dek bir devirde yeni uh şaş il bu siyosatni davom qilayotganligi e, haqiqatan dunyoni harakatga keltirish kerak bo'lgan bir e, bunndan ortiq niman talab qiladi dunyo tegis kuldi insonniki shuncha vola jinoyatlar dunyoni ko'z oldida ijro qilinyottidi ammo bunia yetarlik shaklda e, inkos qayturyo'q yana logirshai zumrad xonim e'lon e, qilgan o'zining ijtimoiy voslarda bir e, ko'rinishlar buamda nurg'ullg'on ayo ko'rib turibi ko'rsatilgan osha butunlay atrofida osha atroflarni hammasida harbiy kiyim kiygan mayli yaloqchilar bo'lsin xitoylarga qarab oqayli numussiz xitoylar nijisz xitoylar bu is xalqimizni atrofida xuddi lolmi ishtlardek tikilib turib hech birisinimada butunlay qarab boqayli bu qulluq tuzumni degan dunyoda bu ijro qilinyotti mashinlar bilan akila balki qoncha yuzigadir so'rab qo'yigan lagerdia ep so'rab akilingan bo'lishi mumkin chunki lagerdikilarini har xil shaklda ishlayotganligini bilimiz bordi bu jinoyat davom qildi qayerda ish chiqsa shu yorga olib borib qulula xohlagan yoyga ish qilsa xolagan nejis qildi bu jinoyatlar mana shundoq davom qilvatti biz qimmayvamiz deb xitoy xiy dunyoga axborotlarni hionmasn e, bayonotlarni berib turdi amilyatda xalqimiz bu kunni ko'ryattidi qadrli ko'rimadimiz albatta buning hisobi albatta buning har bir bu ko'rinishlar bo'lsin nurg'un dokulatlar bo'lsin hech birisi o'tib ketmaydi buning hisobi birdin birdin degan bir gap bor birmi bir hammasining hisobini birdan kun kel bu hammasi xitoyning jinoyat daftarining yuzlacha minglacha dastlak xuddi dasta dasta desle, kitob tuzib aytgandek jinoyat daftarini atgan bir dalil sibotlar xo'sh yana bir xabarimizga kelsa tashkilotlar birligidan yana bir hayat malayziya ziyoratini boshladi albatta bun ilgari tashkilotlar birliginin malays ziyoratlarnikam bir shaklda to'q yana bir hayat 10 aprel Ee, bu kıtın məxsus ayal şu devletlerdi ki xanım işlerdi ayallar e, hanım kızla ayalla hizmetler kıldıran cemiyet e, bir e, siyaret oldu bu e, mu şu e, halka rastlak Türkistan teşkilatlar birlikten başkan tipi Abdurrahman Minaci ve e, Türkistan Nuzgum Kültür ve Aile Cemiyeti e, reisi Münevver Özgür Hanım ve Abdurrahman Minaci'nin ayalı Müyesser Emin Hanım bubularda tashkil topgan hayat buyadai e, har er qaysi e, tashkilotlar bilan bundan burun bizni qo'llab kelgan e, ilgarki ziyoratlarniki masalan shu hozir shar turkiston bizlar bilan yaqin hamkorlashyoan musulmon yoshlar arkiti abini ayollar sho'i raisi e, fati nurmajida nuriddinxki nur, e, bir qator buyerdai qilindigan faoliyatlarni o'rinlashtirib e, har kuni nurg'un faoliyatlar bo'liyoadi nurg'un organlarga qizlar o'qiydigan maktablarga

faaliyetlerini kılıp atıdı halkımız için inşallah futukluk bulsun deyip e, Hoş yeni bir haberimiz gelsek yine ölüm ala birlikimiz. Şak ölüm birlik ayeti. Evet. E, dünya Müslüman alım ala birlikine başka atıp bilen, işte, haberimiz. Bu mu 15 günlük ziyaretini ahırlaştırıp geldi. Başlığından dağıtıp ziyaretini biz e, şu kündülük haberimizde huzurunla sunup geldik tefsilatını. ala birn muavin raisi mahmudjan aullam va bosh kotib abdurzoq ujaddin tashkillangan hay'at hindunoziyada ziyorati bo'ldi ilgari albatta malayi ziyorat bo'lgan bulan uni keydin hindonoziyaga e, yukilib hindnoziya ziyoratda bo'lgandan e, keyin uninki butu ko'rinishi ayrim ayrim hindooiyadai nurg'un tashkilotlar bilan maktablar bilan universitetlar nurg'un chong jamoatlar hammasi bilan ko'rishib dini alimlər işte. bu nurun televiziya proqramlarına qatnaşdı. Yani bu yerdə nə ait, bu jemaətlərin bəzi jemaətlərlə məsələn İndoneziyada Türkiyənin nüfusçilik əzərbaycan jemaətləri məsəl Muhammetiya jemaəti oxşayır. Aş jemaətlərin hamısından görüşdü məsəl 70-80 milyon əzası var jemaətlərdə. Aş çox jemaətlərin hamısından görüşüb Şərq Türqustandakı bu vətqan bu gün müsəlmanların görür vətqan Uyğur xalqının görür vətqan bu içən işlik vəziyyətini bir-bir düşündürüb aşların bütün xəbərət vasitələrində şüyadiki məktəb hamısında bu məsələni tirik tutuş, canlıq tutuş Cənğiz Qırğızstandakı Bulat İlində və o İndoneziya səfərini axırlaşdırıblar. Qətərğə, Doha qayıtıb gəlib bu yerdə Dünya Müslüman Ölkələri Birləşməsinin rəisi Əli Qaradağı və şundaqla başqa nürğan təşkilatlarının rəisləri ilə görüşüb bu yerdə həm bizim məsələninki

albatta buni natijasi shu e, diyorlarda ko'rildi deb qaraymiz e, alloh subhana va taolo vatanimiz uchun qilingan xalqimiz uchun qilingan bu xizmatlarningki e, barikitini e, berdi deb ishonmiz albatta butun tashkilotlarimiz har qaysi e, organlarmiz hammasi qo'lidan kelgan borliq harakatni qilish kerak chunki bugungi bu asrda yuqoridagi bu jinoyatlarni xalqimiz dunyoda inson ko'rmagan bu echinishliq bosturish xo'rlash buni bugun ta'tiati ya'ni yashaoi xalqimiz biz har kun dunyoda e, nimini xohlasa qilolib yashayotgan bilan aminytda shu millionlg'an xalqimiznin hatto kichik naristadi bollarnin qandaq ichinichliq vaziyatni boshdan kechirayotganligini har bir uyg'ur yurakining an chun qurqatlimidin his qilib tursa kerakbuni demak bizlarga n chog bosh tartib bo'lmaydigan hargiz bosh tartib bo'lolmaydigan vazifalar ustimizga tushadi chunki shu xalqning bir a'zosi deb hisoblagan har bir kishi ular uchun bir xizmat qilishi kerak alloh subhanava taolo xizmatlarimizga baraka basunnat tilaymiz bu muborak ulug' kunlarda soatlarda har biringlarni qo'ldan kelgancha xizmatlarini qilish bilan birga shu aziz xalqimiz zulm chekayotgan xalqimiz uchun ham hakiki Allah kıyıl nip dua da buluşanlarını, dua kılışanlarını e, ıı, ümit kılımız. Allah halkımızın bu iğir gününü ıı, en tiz fırsatta kötür olsun diyen e, ıı, ümit arzu bilen programımızı bir yamış hala akırlaştırıyla Allah ömür bense. Etki ki ıı, e, günlük haberimizde hatta ahirde abdelik haberimizi görüşürüz. Aman bu gayetler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.